La? Tuli tuli lale? Lala. Lala. Nóżki ma. Ma buciki Lala. I włosy, tak. I rączki ma Lala. Buty. A gdzie Gaba ma buty? Gdzie Gabrysia ma buty? Gdzie Gabunia ma buty? Gdzie buty są? Gdzie buty? B. Gaba. B. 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 A kuku? Lala. Ba. Oj! Gdzie myj zrobimy? Myj? Co ty się tak przewracasz? Złapie. Złapie. Chodź, mamy, chodź.